Jupaxa jutant'awarakiwa khaysa provincia Los Andes, Puerto Pérez, jay uksa tuqita, general ukham autoridad jay ukham irpxart'askaraki uksa tuqina, uka kipkaraki jilata Ángel Quispe, jupaxa relación jay ukhamarakiw kipka municipio sistan Puerto Pérez, provincia Los Andes tuqita. A ver, katuqt'añäni jilata Dámaso, aski jayp'ukipanay, kamisaki. Sí, kamisaki jilata. Nanakaw anchhit warsan purt'anipxta, nayraqata arunt'asiñäni. Buenas tardes, hermano. Ukhamaw jilata, nanaka mä apaniwayapxta mä invitación para feria anual, hermano. Ya. Y ukhamarakiwa purt'aniwapxta nanakaxa comunidad Isla Tirasca. Jay uksata purt'anipxta, hermano, provincia Los Andes, departamento de La Paz, y cuarta sección, nuestro municipio es Puerto Pérez, hermano. Waliki jilata Dámaso, a ver, niyawa sista jumax jach'a qhatu utjani, kunanakas utjani, kunurunis ukaxa jilata Dámaso. Bien, walikiwa jilata, aka nanakax amt'apxta sapa mara, lurt'asipxta 4 de agosto. Ya. Las 6, 7, 8, ukham niya qallantapxta, uka alwa horasat qallantapxta niya, y uka raturakiwa niya nanakaxa sartasipxta, achunakasa, aljt'aña, kunasa kaya, ch'uñu, y tunqu, ay ukanakawa estanciaxana achux, hermano. Entonces, ay ukanakampiwa nanakaxa mist'apxarakixa como comunidad Isla Tirasca. Y yaqhajanakatxa invit'apxarakta, hermano, yaqha provincianakatsa, o si no, aljt'asirisa jutasipkarakispawa kunanaksa jupanakax achuyasipxi, o uywasipxicha, wakanaka, uwijanaka, khuchinaka, wallpanaka, ay ukanakasa aljt'asirakiniw, hermano. Waliki jilata Dámaso, ukatxa jawillt'awañäni, niyamas Yungas junt'u markata, ukatxa khaysa qhirwatsa, ¿no? Provincia Loayza tuqitsa ch'uxña achunak, jan uka muxsa achunaks purt'anipxaspa, abaroteras, jupanakasa munasirakchixaya. Aka isla jay ukant apasin, jan uka kawkhancha jilata Dámaso. Sí, hermano, nanakaxa lurapxtwa parte a la isla, ¿no? Uñt'pachat, hermano, Cumaná, Coana, Cascachi, Pajchiri, Isla Suriqui, Isla Quehuaya, Pariti, y ay ukhankipï uka taypinkiwa, aka isla, comunidad Isla Tirasca satapi, hermano. Ay ukhana apasipxax, hermanonaka. Anchhitax amt'arakista, hermanonaka, sañänixa, aka Luribay, uksanakan musq'a achunaka achurakix, ¿no, hermano? Thajunaka, k'isanaka, ay ukanakasa jutapxaspaw aljt'asiri. Aljt'asiri y alt'asirisa ukhamarak jutapxarakispa, kunas isla taypinakan achuqpacha, nanakasa ukhamaraki consumidorjamaxa alasipxarakixa, jupanakar purt'anipxani ay ukhat, hermano. Waliki jilata Dámaso, a ver, jilata Ángel, jumarak qhanañcht'awayam, hasta kunapachatsa aka qhatuxa apasin, ukatxa manq'a aljt'irinaka, manq'a phay kullakitanakasa purt'anipxarakispat jilata Ángel, aski jayp'ukipan. Waliki hermano, nä arunt'asiwayaxa comunidad Isla Tirasca uksaru. Entonces, manq'a phayanakaxa taqi kunatix phay manq't'asiñakis jay ukanaka, apanipxama, aljt'asipxätawa, consumidor, ukanakaxa waljani consumt'apxätam. Taqi comunidadatwa invit'atapxi, pues, sañäni Quwana, Pachjiri, Cascachi, Tirasca, o si no, Sucuta, Patapatani, Cuyawi, jay uka lugaranakata jutapxani, manq't'asiri, alt'asiri, uwijanaka, wakanaka, khuchinaka, kunati utjkixa alt'asiña ukanakaru jutapxani, akaxa maran mä kutikiwa pasaniwa, akaxa sapa lunesakiti, sino maran mä kuti, ay uka apasiwayi, mä feria anual, ay ukham sutini. Ukax amt'ata sapa maraw amt'ataski, ukatwa anchhichax jutt'asinipkta aka Radio San Gabriel uksaru, hermano. Jichhaxa lunes uruchinixay jilata Ángel, ¿no? Lunes pusirunak saptaw. Qawqhurus apasini, qhanañcht'askanwa jilata Dámaso jupaxa, qawqhurus apasini aka jach'a qhatux jilata Ángel. Mayurukiniw, ukatxa. Lunes uruki. Lunes urukiniw, ukat qhipuruxa fiestaw utjaraki, wali jach'a fiestawa comunidad Isla Tirasca uksanxa. Ah, thuqt'awinakampi, kuna thuqt'awinakas utjani. Ukaxa morenada utjani, kullawa utjani, ukharuxa moseñada utjarakini. Kimsa comparsa jikxatt'asini, ukharuxa invit'ataskawa, karakiwa honorable alcalde municipal de Puerto Pérez, Adolfo Salinas, jay uka jilatawa sarantayaski Puerto Pérez uksana. No, jilata Adolfo Salinas, para sarunt'añäni, hasta jupa alcalde ukham sarant'askaraki. A ver, jilata Dámaso, niyaw sistaxa thuqt'äwinakaw martes urux utjan kullakanas, jupa murin wal thuqt'asirichi. Ukatxa challwa luxritu utjanit, nanaka challwa luxrituk umant'apxiritxa, jilata Dámaso. Sí, hermano. Uka platoxa sañänixa patrimonio cultural de la comunidad Tirasca satjama sutiyataxarakipï isla markanakanxa, hermano. Ukawa primero plato sañäni, ukhataskiwa chukway uñt'at manq'anakax, hermano. Entonces, jiwasanakaxa, kunatixa achkixa, ay ukanakatpï phayt'asipxarakta nanakax, hermano, sañänixa, nayrapi utjan uka arunakaxa, k'utucha sat, k'utuch caldo sat, janich jila. Entonces, mayaxa chamqa, o jichha tiempox sapxtanxa, chayru, ay ukhamaru sutinchitxan, hermano. Yaqhat utjarakiwa tunqu allpi, ay ukanaka utjani, lawita sapxarakiw chukway markanx, ¿no? Ay ukanaka aljani kunatixa achkixa, ay ukanakat phayt'atäniwa manq'anakax, hermanonaka, mayt'asipkakispaw kunsa utjarakiw taqikuna utjan, hermano, aljasiñasa, alasiñasa, hermano. Ukhamaraki naxa anchitaxa, anchita amt'ayapxarakistawa, aka challwa luxru sataxa, ay ukaxa, wali aski platopï, anchita akanxa thaqhasipktanxa, chukway markan thaqhapxixa, sopa de cardán sas thaqhapxixa, ukanakas utjarakiniw, pero ukham thaqhatapï isla markanxa, ay uka wallaqi sata, ¿no ve? Akan sapxa aymaratxa, castellanotxa, caldito de pescado, sas sapxaraki, hermano. Ay ukanaka, hermano, alt'asiñasa utjarakini, y utax pan disfrutiris. Ay ukatpï inasa uñjat'sta aka invitación mä papel apanipxtxa, ay ukansipï premios sorpresas, si, aynax tuqin, y juegos populares, sixa. Ay ukaxa, nanakaxa, organist'apxtxa yaqha markanakatxa, yaqha kastaraktpï, hermano, organist'apxaraktxa. Sañäni, mä säwi churawayäma, khititixa nayraqata qunt'aski sañäni, aljt'iri, T'iraska markanxa, premiot'atapï, hermano, mä premio sorpresa. O sea que uka premioxa, premiot'ataxa, jupaxa T'iraska markaru qhantatinirakipï, wali soprita jutpachax, entonces, mä sorpresa premio churata, hermano. Y ukhamarakiwa, khititixa primero waka aljiri, o oveja, khuchi aljiri, irpnuqkixa kawkhar chimpt'atäkitixa, ay ukharu, ay ukaxa lo mismorakikiwa mä premio utjaraki, hermano. Igualarakikiwa manq'a aljiri, taqi qhatirunaka khitis primer qunt'asixa, ay ukanaka. Ukaruxa premio sorpresa utjix, hermano. Ay ukhatxa maysatxa utjarakiwa, ukhanxa mä arut sarakiwa, juegos populares de la comunidad Tirasca, sañäni. Ay ukanakaxa utjarakix, hermano, ukaxa lo mismorakiwa, primeroxa apasinixa mä relámpago campeonato de fútbol 7. Ay ukawa apasiwayan, hermano, ukanxa ukhamarakiwa premio wakist'ataraki. Jichhaxa ay ukatpï tiyanakaxa lurt'asirakinixa khitisa nayraqata pichika k'anthapt'asi, ay ukanaka khitis ch'uqs muntart'i apura, papayanak umant'añanaka utjani, taqikuna uka wakist'ata, hermano, ukaxa sapxt'anakaxa, juegos populares de la comunidad Isla Tirasca satawa, hermano. Ay ukhamatjama nanaka wakist'asipxta, ukhamaraki invit'atxa taqi markar, hermano. Kamisata ninkhar sutinchawaytxa, Isla Suriqui, Isla Taquiri, Taquirix Manco Kapajipi, hermano. Pero ay ukhankakirakiwa, jak'ankakirakiwa, Isla Suriqui, ukaxa municipio de Taraco, sañan Ingabixaraki, hermano. Ay ukhat Isla Pariti, Quehuaya, ay ukhankiwa T'iraska marka, Sucuta, Cuyavi, Patapatani, Cascachi, Pachjiri, Coana, Cumana. Juk'amp markanaka utjaski, Belén Yayi, Aygachi, Quiaca, ay ukanaka. Jutasipkakispa, hermano, como consumidor o si no como proveedores de los productos, hermano. A ver, tukt'añata jilata Dámaso, ya está, khitinakatix jan uñt'apki, ¿no? Ya está. Sarantañ munapxarakchi. Kawkhatsa autox mist'away jilata Dámaso, tukt'añata. Bueno, jilata, wali askipï transporte, señal, ¿no? Colectivonaka mist'aski aka terminal provincial Río Seco stanxa, ay ukhat mist'aski, boletxa alt'asipxarakispawa domingo 2 de la tardetaki, maynixa 2 de la tarde mistsu en la casilla 17, número 17, sindicato Taraco, ay ukawa nanakaru servicio mayt'apxita, hermano, y las 4rakiw maynix mist'askaraki. Pachpa boleteriat alt'asipxañapa boleto, purt'anipxaspax, hermano. Ukaxa sarawayixa, terminal de provinciat mist'awayi, jach'a tupuxa, uka Copacabanaski ukanjama, ukat Pucarani, Iquiaca, Quenacjawa, Aygachi, Belén Yayi, Cumaná, Coana, Cascachi, Pachjiri, ay uk past'awayi, hermano, ukar purix. Pero mä arupi utjix, hermano, uka sindicato Taraconakaxa, ukharupiniwa samart'xapxi, o sea que parada final, ay ukharu samart'apxi, hermano, invit'apxi taqirusa, uka provincia, terminal provincial alt'asinixpan, hermano, pasaje, casilla número 17, ay ukata. 2 de la tarde mistsu. Nayraqatasa alasisipkaspaw. 2 de la tarde mistsu, janiw nax siskta, hermano, 2 de la tarde sarapxäta, alasipxamsa, no. 2 de la tarde colectivox mistu, ukawa apani. Y ukhamaraki las 4, las 4 de la tarde misturaki, hermano. Ukaxa, entonces, 3 de la tarde y mediawa purxapxañapa, media horas antes para viajar, Tiraska markar, hermano. Y ukhamaraki yaqha markat jutirinakarus uka junt'u markanakata ninkhastax, hermano, utjaniwa qurpachasi utax, hermano. Jan llakisipxpati, nanakaxa con brazos abiertos katuqt'apxä, hermano. Walik jilata Dámaso, yuspart'atäta, ukham niyaw jawillt'awayxarakta, qharun purt'anipxakïta, kunatï niya lunes uruwa apasirakini uka jach'a qatu jilat kullakanak, jay ukhamat jumanakarus jawillt'aniwayapxarakta. Walik, jikisiñkamapanay jilata Dámaso. Walikiwa jilata, anchhitaxa jumarusa yuspagaraksmawa, katuqt'atamata aka emisora Radio San Gabriel, sañanay ukanakaru, y ukhamaraki ist'irinakarusa, naxa jallallt'awayarakta, hermano. Y Tiraska markarusa jallallt'awayaraktwa, aski nanarux uñt'asipxitu como secretario general de la comunidad Tiraska. Sutixaxa Dámaso Aruquipa Calle. Walik jilata.